Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Arosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At si Simon nagsabi sa imong gwapo ka. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Albay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas.
Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes. Tama, Tuesday. Petsa 9 na po kita ngunyan kang bulan na Enero taon 2024. Sabayan po ninyo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. O restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nagakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kening programa. Hoy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan January 9. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa kay Ma'am Dolls. So, sa kuyang maestra kang ako nag-high school pa ba. Good morning tabi sa imo, madam. So, pasaway na estudyante ni Ma'am Dolls. Karang basis mo ako kay madam na koronit. Anong nakoronit? Gari nakoronit mo ako kay tadi. Gari dahi ko na matanda. Kung pirang beses mo ako kinoronit. Morning, ma'am. Oy, mga tugang naman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. No? Yun nating sabi ta. Primerong Domingo, tama, primerong Domingo kang Enero, piyesta dyan sa San Jose. Dyan sa San Jose Malilipot, Albay. Nilinga na tabi si Javier. May nakipiestang lalaki. Tuminuro taklab. Tapos nagmotor pa siring patabako. Bakong na-aksidente, tigbak. Niling man. Purugulan pa da kan mga barkada na day ka na magmotor ta nakatalab ka na. Ano tabaga tigbak? Napigsasabi ta na pag nag-inom, day na mag-drive. Ano naman tayo? O di piyesta pa lang dyan sa San Jose ka nakaaging Domingo, ano? Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay sa tugang ni Sir Plok na Chabinia, si Chris na Chabinia, binawian na po kansayang hiram na buhay. O yaon dyan siya sa Barangay Payahan na kapatente, no? Si Cristimo Chabinia. So tugang ini ni Sir Plok, nagpahingalo naman tabi. Ano? Condolence po sa pamilya Chabinia, no? Sa may mga kamatian tabi, parahay na po kamo. Yo. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indong servidora Sintaga Reparo. Live na live po kita mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sendo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, manay iwi. Termisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! Asin mga tugang, bawal tabi ang kidit. Bawal ang kidit. Magayunon sa tabi ko lang. Bawal po ang kidit. Baka mangisay ka na sana dyan. So mga parantabay pala niya to. Paki-follow po kan sa muyang Facebook page Bicol Net TV.
Yan, igwa dyan na BicolNet TV Tabaco, may BicolNet TV Bakakay, and naka-live man kita sa YouTube, ano? BicolNet TV sa YouTube. Kasabay dyan ang sa kuya mana Facebook account, Manimok Sulbutana. Ayan, Manimok Sulbutana. Paki-share na lang, ano, paki-follow na lang po, ano? Salamat unon, good morning po sa Gabos. Kay Ma'am Maria Ana Bursal. Good morning po. Kay Ma'am Iplayda Dols. Sa kuya ni Tabi manay iwi na maestra kang nag-uri-eskwela pa man ako. Kumusta si Cha Baby Carino? Cha Baby. Happy New Year Tabi sa mo, Cha Baby. I-advance ko na ang pag-greet sa imo ni na Happy Valentine's. Yan kay Cha Baby Carino. Ang magayo no na ina ni Manay Iwi Carino. Na lumindubos si Manay Iwi kay Cha Baby Carino. Good morning Tabi. Kay Sir Paul Bibal, good morning. Kay Sir Javier, si Sir Javier yaon palandig sa Bicol di. Yaon da siya diyan sa Tabaco. Mauran-uran sa luwas. Kairiba niya da sutiyoon niyang si Cesar Bunsa. Mapuro pa siya manda di sa Bicol. Orawan ngayang ugaring ngayang mauranon da. Ayos man na. Sige Tabi, iringat po kamo ha, Sir Javier. Kay Chanor Capos, good morning po sa mga taga Labnig, Malinaw Albay, kay Chued. Kay Shena, Kadi ba to? Okay, PJ, good morning. Kay Franz Ligalario. Tama ba? Good morning Databi sa mga tagalabnig. Siringman sa mga kay Ma'am Christine. Emmy Makapagal dyan po sa iniyan sa Bluyon. Good morning Tabi sa Indoha dyan sa mga taga sa Bluyon. Barangay Amtik yan. Good morning po sa Indano kay Noel Gonzales Agripa Jr. Good morning po ha. Gari maliputon dyan ngunyan sa may parting apod sa Bluyon na di. Gari maliputon dyan ngunyan ang panahon. Ano daw Tabi kung pertig dyan ang magkapi-kapi, ano? Pag-amay na pagkaga, magkapi-kapi ka. Maliputon dyan ngunyan sa may sabluyon. Kaya baga matinubo dyan so mga tanom na arog kang so pig sayute. Yan, sayute. Yan, so pig sasawag sa pansit. Ano ito? So pig sasawag sa pansit. So pig sasawag sa pansit. Anong buyod? Bako buyod? Bako man buyod? Yung pig sasawag man ang buyod sa pansit. Repulyo! Nahiling mo na yan. Buyod na. Ano man? Yan mga gayon dyan na pananom dyan sa may parting Mayon na di. Good morning Tabi sa mga paraumata dyan sa Mayon. Although nasa nasa alert level 2 nasa nasubol kang Mayon, ano? Na dyan, di pahit naman ang taranam ninango niya. Bata gari mahalo na sukilo kang pichay man, ano? Paki-share po, paki-like and share po kan sa tuyang programa. Duman sa ibong yaong pakita duman. Mas pogi ako duman. Mas pogi ako duman. Dayaman sa kuya ki nagtataram Tabi Chanor Capos na pogi ako.
ako na sanan mataram. Hindi man ako gwapo. Oh, yan o. Nailing mo na. Ano ang sa tuyang mga riparo ngunyan na Martes? O di, piyesta po ngunyan kang itom na Nazareno. Ano? Duman sa Quiapo, piyesta official ngunyan dyan sa Metro Manila. Yo, Chanor. Naman sa koki nagsasabing gwapo ako. Eh ako na sanaan maumaw sa sadiri ko. O piyesta po ngunyan kang itom na Nazareno. Nagsirimba na lamang tabi ka mo. Di special non-working day ngunyan dyan sa Metro Manila. Sa paagi po yan kang Proclamation number 434. Yo. Ringa tabi ha. So, mga aki, tapos may mga may edad na, may mga hilang sa puso, may high blood, dahil na ka mo makisusuan tabi. Pwede manindong mabisita si Nazareno sa mga ordinaryong aldaw. Kung makisusuksukan ka mo dyan ngunyan, posible tabi madiskwido ka mo. Ano na sumay mga hilang tabi adi, mga aki magkaturungtungan tabi ka mo dyan. Yo, halos taon-taon arog ka na nangyayari baga-bago. Nata nga yan ta ngunya na aldaw, nagsusuruksukan ka mo na nakulo na aldaw na pwedeng bisitaon nindo si Senyor Nazareno na kulang ang tawo. Oh. Yo. Oy, Chanor, igwa ka pa dyan ki mga nasaray mo sa rep. Ha? So mga tada pabaga kang Pasko, ka New Year, punpuunan mo na yan ka apod ka ini, kaunon, o kaya i-dispose mo na yan ta. Ang NGCP, igwa na naman ki-schedule na power interruption sa Sabado. Tabaco substation, all peder. Yo. Tapos sa Malinaw, all peder man. Alas 6 din aga, sundo alas 6 din banggi. Brown out. Di, paano kayo na eh? Bata nga may nasa saray pa nga ako digding litso. Prosin pa nga digdi so spaghetti. So mga salad yaong pa. Di, sa Sabado kayo ni Tabi Chanor, maturunaw yan. Yugo-yugon mo alas 6. Alas 6 nin aga, sundo alas 6 nin banggi. Aram na kung saan naman kita madaralagan kayo na eh. Mga taga 1st District, Tabaco and Malinaw area. Ang Malinaw substation na nagkakonektar dyan, Tiwi. Ayo, gabos na munisipyo kang Tiwi. Gabos na munisipyo kang Malinaw. Munisipyo kang Malinaw. Barangay kang Malinaw. Party kang Tabaco. And lahat naman ng peders kang substation kang Tabaco. Iyon ang warang kuryente sa Sabado. Ayo, alas 6 nin aga. Sundo tabi alas 6 nin banggi. O kaya kung may mga tada pa po ka mo sa rep, kang Pasko, New Year, punpo na nanindo. Punpo na nanindo. Tabang ka magturunaw iyan sa Sabado. Ay, gwapa nga yan. Gwapa nga yan. Gwapa, para sa ron simana pa sa nakagi. Ano pa sa tuya mga riparo ngunyan na Martes? Oy, balik na ngunyan sa mga sesyon regular. Ang sanggunian panlalawigan ng Albay, ngunya naman po maarangkada. Ang kainot-inotin nindang sesyon, ngunyan pong taon 2024, dyan po sa sanggunian panlalawigan ng Albay. Sa panginginot po yan kan sa tuyang mahigusunon na Vice Governor, si Ate Glenda Ong Bunga. Yeah. Diyan sa SB Malinaw, garigwa man ang sesyon ngunyan Martes. Sa sanggunian panglungsod kan Tabaco, igwaman. Arangkada na po sindahan. Ngunyan na January, kadakol po ang mga kliyente kan mga LGU, lalong-lalo nan matrabahon ngunyan dyan sa Treasurer's Office.
nag-renew bagakan mga lisensya, business permit, kung ano-ano pa. Iyan ngunyan ang busy hono na mga apod kay ni opisina sa mga LGU. Yo. Kaya tabi ha, so mga importante hon tabing mga empleyado, day ka mo magpalit. Maglaog ka mo. Takaipuan ka mo ngunyan. Sa Pebrero, pwede na ka mo magpalit. Pwede na ka mo din maglaog naman. Yo! Gusto mo naman ngayang mataboga ka ni Ulbutana? Mataboga ka naman ngaya. Yo! Oni tabi mga tugang, 1.3 na kantidad po ning mga substandard na produkto na kumpiskar kang DTI Bicol. Diba? Ang sabi digdi mga tugang, kita dapat databing mga albayano, albayana, dapat databi kita maging handa sa mga kalamidad o kaya ano pa man na mga pwedeng mangyari sa satuyang probinsya ngunyan pong taon 2024. Yan. Dapat palan po databi, pwede permi kitang handa, preparado. Lalong-lalo na sa tuyang mga nasa gobyerno. Yo. Dapat handa kita kung ano man na posibleng mangyari ngunyan na taong 2024. Oy, subilang tabi kan mga nagkagaradan duman sa linog sa Japan. Ano? Nako, uminabot na po sa 160. Ang Department of Agriculture Bicol target tabi matawanin assistance o kaya financial assistance ang maabot sa 126,000 na mga rehistradong parauma. Nin pig pa 5K. So mga rehistrado databing parauma sa Bicol, tatawan databik ang Department of Agriculture nin 5,000 kada saro. Supig apo dindang financial assistance. Very good, very good, very good. Dapat rehistrado ka mo. Yeah. Dapat rehistrado ka mo parauma. So yan tabi mga tugang sa tuyang mga reparo ngunyan pong Martes. Ano? Sige, alas 7:28 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang pasalamatan tana mo na sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabian manay iwi. Makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po dorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Thank you po. Ingat. Kasabay taman po digdi sa programa si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, ang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Si City Councilor Riner Burse ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso ang syudad ni Tabaco. Congressman Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Banwaanin Malinao. Ayan pa sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige tabi mga tugang tas kinasaga. Aramon tamo na tabian magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Konta mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa. Aramon tado tabi mo ng kamugtakan kang panahon. Pag-asa.
Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay January 9, 2024 at narito ang update ko sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Tuloy pa rin umiiral ang shear line dito sa silangang bahagi ng Southern Luzon kung saan magdadala pa rin ito ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalong-lalo na yan dito sa area ng Bicol region. Samantala, ang northeast monsoon o amihan naman ay patuloy pa rin nagdadala ng malamig na panahon dito sa may area ng northern at central Luzon at meron din itong dalang mga may hinang pag-ulan or pag-ambon, lalong-lalo na dito sa area ng Cagayan Valley. At ngayong araw, ang easterlies ay patuloy pa rin magdudulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog sa malaking bahagi or sa ilang bahagi ng Mindanao, lalong-lalo na sa silangang bahagi nito. Kaya pag-ingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor or namamataan na sama ng panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog ang mararanasan dito sa bahagi ng Bicol region, maging sa area ng Aurora at Quezon, dulot yan ng shear line. So muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang northeast monsoon o amihan naman ay patuloy pa rin magdudulot ng maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng mga may hinang pag-ulan or pag-ambon sa bahagi yan ng Cagayan Valley at meron din tayong mararanasan ng mga isolated na mga may hinang pag-ulan dito sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, maging sa nalalabing bahagi pa ng Central Luzon na dulot nga ng amihan. At dito naman po sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. At meron po tayong mga tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan. Ito yung mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot ng mga localized thunderstorm. So kapag po tayo ay lalabas ngayon, wag po natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga biglaang pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 23 to 32 degrees Celsius. At para naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao ngayong araw, ang bahagi ng Caraga at Davao Region ay makakaranas ng mga mataas na tsansa ng mga pag-ulan, maging ang bahagi din ng Camiguin, Bukidnon at Misamis Oriental, dulot po yan ng easterly. So muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa buong bahagi ng Visayas, maging sa bahagi ng Palawan at nalalabing bahagi pa ng Mindanao ay meron lamang tayong mararanasan ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula 26 to 33 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 32 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayo nakataas na gale warning kaya malaya makakapalaot yung mga kababayan nating mga isda pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, in the next 3 days, bukas yan ng Miyerkules hanggang sa Biyernes, ay patuloy ang makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, ang bahagi ng Metro Manila at Baguio City at meron lamang po tayong mga tsansa ng mga isolated na mga may hinang pag-ulan or pag-ambon na dulot ng amihan. Agwat ang temperatura sa Metro Manila ay mula 23 to 32 degrees Celsius at sa Baguio City naman ay 16 or 15 to 25 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Legazpi City bukas ay mababawasan yung mga mararanasan natin ng mga pag-ulan, ngunit meron pa rin tayong mararanasan ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot yan ng mga localized thunderstorms. And by Thursday and Friday naman, dulot po muli ng shear line, ay magiging mataas yung tsansa muli ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Legazpi City ay mula 24 to 30 degrees Celsius. At para naman sa bahagi ng Visayas, in the next 3 days, ang Metro Cebu at ang Iloilo City ay patuloy pong makakaranas ng generally fair weather condition. Maliban na lamang yan sa mga tsansa pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan, dulot ng mga localized
thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Cebu ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Sa Iloilo City naman ay 26 to 31 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman po ng Tacloban City dulot ng shear line ay in the next 3 days ay makakaranas po tayo ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. So muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan doon sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ang temperatura sa Tacloban City ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Mindanao in the next 3 days, particular na yan dito sa Metro Davao, Cagayan de Oro City at Zamboanga City, ay makakaranas po tayo lamang ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot yan ng mga localized thunderstorms. But during severe thunderstorms, itong mga pag-ulan nito ay posible pa rin maging katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-ingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura sa Metro Davao ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay 24 to 31 degrees Celsius. At sa Zamboanga City naman ay 24 to 34 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 6:23 ng umaga at lulubog mamayang 5:42 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kailangan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, salamat Tabi sa Pag-asa, sa weather forecasting ng Pag-asa. Thank you. Di share line, amihan, ang nakaka-apektar po digdi sa tuyang area, sa area sa Bicol. Sa rabatan da ini kang mainit asin malipot na paros. Kaya nagkakaigwa kita ki mga pag-uran-uran. Okay na yan. So mga parao matabaga nagtararok pa sa nadi. Kaipuhan paking patubig. Sabi baga El Nino ngunyan. Ang El Nino maabot pa da mga sundo hunyo. Pero magayon ta ilinga po. El Nino pero siging uran digi sa to. Yo. So mga parao man yato kaipuhan na maray ang tubig Tabi. Ma'am Mercedes Perez. Sige, ingat-ingat na lang po kita ha. Iringat po. Iringat Tabi kita sa mga nagbabaralyo sa dagat. Although daiman po ki gale warning na pigpapalawa sa mga katugangan niya to ng mga parasira. Iringat po kamo. Tama ukol iya. Yo. Kusog ang ukol. Iringat-ingat na sana Tabi kita ha. Ingat kita ingatan tan sa tuyang sadiri ta da ibang kibang maingat ka. Yo. Sige po mga tugang 39 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Oy de po kamo magarali Mabalik lang po ang programa makalipas lang po ining importante unsa ng mga pagiramdam. Yo. De po kamo magarali. Balik kita. Sige, paita na! Tutudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba.
nagtatapang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Tata, man nga ni nagdesay mo gwapo ka. Mana? Mga togang, balik na po kita sa programa. 44 minutos, 44 minutes. Lipas po ang 7 o'clock in the morning, Philippine Standard Time. Mga togang, oras pong yan hatod sa tuyakang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napun lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha along National Road sa pagitan na yan kang UST and Mariners. Ano, dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kid dorm boarding house, available po MBY Dormitory. Ano? Safe na safe po kamo dyan. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Siyempre yaon man dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Burse, ang siyudad ng Tabaco.
si Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Malinaw Albay. Thank you. Sige. Balik po ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana. Martes po ngunyan, Pitsa 9 po kang Enero taon 2024. Sundo po kita alas 9, digdi po sa programa. Piyesta ngunyan po kang Itom na Nazareno. Yo. Dakol ang deboto ni Nazareno. Dakol daan mga himala. Yo. Dakol ang deboto. Yaon ngunyan dyan sa Quiapo. Iringat-ingat po kamo dyan. Sige po, duro-diretso na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang nga, iguan na lang kita ni na 14 minutos tabi classmate DM Ballega. Ano na nga ni first name mo, pare? Nalingawan ko. Si Ben si nalingaw ko na so first name mo tabi DM Ballega. Si Ben Abista. Bako? Good morning po sa mga taga Port RCDG o dyan po sa Laguna. Yung mga kasama natin dyan sa Reserve Command, sa Army Reserve Command. Kumusta po kamo dyan? Sisay dyan ang group commander na nindo. Mapa-adapter na sana ako sa indo dyan. Mapa-adapter ako sa imo DM. Wala si MI. Iba man ang mundo ni MI. Oy, igwa palan ngunya na Martes, igwa po ki rollback sa mga produktong petrolyo, pero dito yon 20 centavos. Dahil na nga nitigarintindikan mga aki yan. Si Colonel Anoyo. Yun. Okay, sige. Iringat sa nakamo dyan. Good luck, ha? Yung mga kumbaga padabaon nindo. Padabaon nindo yung mga reservist. Huwag niyong papababayaan. Mahalin nyo kasi yun ang trabaho nyo nandyan kayo para sa mga reservist at sa mga ROTC. Yun. Huwag niyong gayahin yung iba dyan. Ay, nako. So, nandyan kami. Alam mo na yan. Ayaw ko na magsalita kasi yun dito sa amin, nako. Ewan ko na lang. Hayaan natin yan. Sige, basta may rollback ngayon. 20 centavos. Mabakal mo kaning 25 centimos? 20 centimos. 20 centimos nga niyaon dyan sa tinamputig. Surusikada na sunakan mga aki. Ni tabi ha. Mautro na naman kita. Kang Pasko, grabe so pataan kang PNP na pag Pasko baga, inom digdi, inom duman, party digdi, party duman. Na pag kamo databi nag-inom, dapat may driver ka mo. May driver. O kaya pag nag-inuman ka mo, dahil na po ka mo mag-drive. Kay Pading Randy Leonar. Good morning tabi sa imo mate. Ang sa kuyang pandiorag na batching. Dahil nanggad kita. Ngata daw adi. Siyang pwedeng basulo. Bagay kita pag day pa talaga natitigbak day isa na. Taon ni tabi pade si Pading Randy Leonar. Good morning tabi dyan sa imo sa 9ID. Kang nakaaging aldaw dyan sa San Jose, piyesta pala, kan Domingo. Piyesta dyan sa Santo Domingo. Sa San Jose, malilipot.
Yugod mong may sarong lalaki. Ini nang pagbabago ngunyan sa broadcast. Ali, dahil na pwedeng ngaran. Yo. Dahil na pwedeng ngaranan. Ano nahiling mo na yan? Dahil ito na ha. Okay. Une, tabangan ang kalagkaining sarong lalaking ini. Nakipiesta da dyan sa San Jose. Narin sa pista kan Domingo. Nakiinuman. Sa madaling sabi, pag nakikipiesta, nakiinuman. Apira kang nakikauna, nakiinuman pa. Nakainom na daa, nagparapirit na mauli patabako. Tik para purugulan pa kan mga barkada. Taday ka na ngaya maguli, taluyong ka na. Buyong ka na ngaya. Initabi mga tugang sigun ini sa initial na investigasyon kang malilipot PNP. Yo. Ngunyan, pigpurugulan da tabi kan mga barkada, naday ka na ngaya maguli, nakainom ka na, pwede ka man nga digdig magkaturog na sana. Yo. Yogod mo yan. Yun na. Python, sakayan sumotor, pasiring sa tabako. Bago tabi buminangga sa poste, may nabangga na databing nakaparadang motor. Ang buyong nga ni, buminangga muna sa nakaparadang motor, sa katabi serbong sibilya, buminangga sa poste. Buminangga. Pasensya na tabi serbong hanta, day ko masimbag sukaputan mo ta, aloy na ako dyan day, nagdyan baga. Aramo bagaya. Kamu siguro ang nakaaram na yaon dyan permi. Yaon baga kamo dyan permi. Ari, basta may nakabot sa kuyang barita na ano nangyari? Ano nangyari dyan? Ay inda. Abo ko pakiaraman niyan ta. Ako baga sabi ko na sa Indo, as much as possible, abo kong magtema kayan ta. Baka pag pinunan ko, makaduro diretso. You know? So, hayaan na lang natin sila. You know? Pasensya tabi ta, day ko masimbag so chat mo sa kuya ta, day ko aram. Alo yun na baga ko din nagdyan. Aram mo iyan. So mga malabanan dyan, iba man sutig para orosip sa indang amo. You know? Una siguro ni liability ako di nga ta man ta maki pagpaparasuon mo pa dyan sa diri mo na day ka man kinakukua. Bayay na sinda kung sa inda yan di kung sinda gusto dyan sinda sana di sa inda na ya. Okay, balik kita digdi sa aksidente. Iyon na ni supig sasabi na Sir Edwin Sistina, good morning. Na pag nagkakainom na, dahil na mag-drive. Ano gano'n ni si Serbong na Sibilya, dahil ni nagiinom. Kaya sige ang drive niya. Nakakabot nga ni sa Metro Manila, nagmumotor sana. Gari gusto ko mantabi, oy Serbong, pag mag-pamanila ka na nakamotor,
unabihan mo ako, tama iba man lamang ako. Gusto ko kaya maka-experience man na magmotor pa Manila. Habo ko kaya magmotor na solution ako, tabaga ako mawara. Bata di ako tataw magtagalog. Sir Edwin Sistina, takot ako magpa-Manila, tadi ako tataw magtagalog. Iyan ang problema ko. Bata dahil nabagaso programa ni Inday Badiday. Pag nawara ka, wado man ka Inday Badiday. Iyo, Sir Bong, wala na ba kasi Inday Badiday? So, may panawagan po tayo, may nawawala dito. O yo, wala na. O paano kung nawara ako? Dahil na ako kan makukuha. Iyan lang ang problema. Sumanga kamote rider, iyan ang problema. Kita, defensive driving kita. Pero so ka sa bata. So, mga matindi. So, ang lisensya, dahil manhali sa LTO, bago manhali sa LTO sa lisensya, pag nakakapot ki manibila kang motor, pahit siya ng pahit. O, yun na ini. Good morning, tabi si Ryan Linaresas. Dahil ka nakaabot kang, ay, yung may tigduman ka pala na di. Nasa naga ka pala. Maug mga hunso. Tiripon minara, Kernel Ramos. Magayon ini Sir Bong, ha? O ni Sir Bong. Suportahan ta si Sir Dean, Kernel Dean Ramos. Retired na siya. Saro sa mga pigpaplano niya na mapa-incorporate siya sa 504. Pigpo na niya muna naman so DWCL alumni. Ngayon, establish pa man pala niya sa grupo. Gari gusto niya man tumabang sa RRBN. Yaon si Ryan, yaon si Sir Bong. Gusto niya databi magtabang sa RRBN. Duman sa na-assign na niya before siya mag-retire, magayunon niya naman ng RRBN. Kada Domingo ngayon, may mga activity pigigibo. Sabi niya, ma-courtesy call da siya sa group commander dyan sa 5 RCDG. Pigapot kami kung si sa iso group commander, dahil may man midbid. Dahil may man midbid tabi si Ryan ang bagong group commander niya. Ngunyan, ako sige, ang pinangako misan na kay Sir Ramos na pag yaon na siya dyan sa 504, sa RRBN, bilog ang suportami. Bilog ang suportami. Mati niya aram niya Kasi yung discrimination baga na pag sinabi mong RRBN ka sana, siguro uyakan baga dyan sa mga reservist kan mga nasa regular. Pigpa para i-repeat pa. So, mga gusto tabi baga Sir Bong na magpa-komisyon, magpaano? Dahil man nakakabot naman sa higher headquarters, tadyan pa sana sa opisina, pigbabasura na, nata. Pag nagka-promote ngayon masaraludo ngayon kita. Bago ngayon tabi, Sir Bong, ang nangyayari dyan, yan ang tunay, realidad yan, di ba? Habo ninda na masapawan sinda, lalo na sa mga malabanan. Sabi mo ngayon, dahil ka matukar kaya. Okay, balik kita naman. Iyan ang plano ni Sir ni Colonel Ramos. Yaon man naman si Sir Alwin. Naiman na problema ngayon, sir. Suportan mi man niya ika. So sana, ma-realize ito. And sana, dyan sa 504. Dyan sa 504. Kasi, nalaogan kay terorista tabi, Sir Bongso 504. Nalaogan kay terorista. Nagkawarara lugod kay mga maurag kuta na nagkakatabang kuta. Nagkawarara. Tapi narahit kan mga teroristang mga malabanan, grupo kang malabanan, group of company. Iba masutig para orosip naman sa bus ninda. Yaon si Batching nanuli kang ba?
maabot ang panahon si Batching Nuli Kamba mauli na digi sa Bicol ta yun na nga niyan susuportan mi si Colonel Ramos. Yeah. So pag si Colonel Ramos nagtabi Sir Bong, mamamakaray na kita kini. Mamamakaray na kita kini. Ta abuin ni kan sa mga balasubas. Siripaon ko ngaya lamang. Yeah. Abo ngaya mga pahit ni ngaya. Dengay pidan sa ko. Sana maayos. Tailingan na po nindong yan, tabi Sir Bong. Ano na nangyari? Dahil na kita nagpararibo kadi, pero so be it, bala na sina. Ayan ang ginustuman nila pero dahil ako, ara mo, kung ako sana magtarap, ninda. Dadakol kitang aram. Kang inot nga ni, so group commander dyan sa barkada ko, pig-iwal ko. Pig-iwal ko talaga ito. Dahil ako pwede digdi ang dahil digdi pwede ang barkada-barkada. Pero nakaabot duman sa iba, ako da so malabanan duman sa barkada kong group commander diyan na dati. Yan nga si malabanan diyan. Dahil na aram na ako ang kalaban kito permi. Nagtataro baga sa mga benepisyo kito kang iniwal ko. Iniwal ko talaga. Nem. No, paggali nem, bakun damay kita. Nadamay kita. Nahiling mo na yan, kuya. No, kaya Batching Nuli Kamba, mauli na ako dyan, pagsisir ng Ramos. Sige, hiling mo na yan. Lalo na si Tede. Si Sir Tede. Maiba naman nga ako sa indo. Pag si Primo na nga, di suporton ta, pag-arog ka yan. May mga maray na kaisipan. Kasi, aram tabaga Sir Bong ang yaon dyan sa laog, ang sitwasyon dyan. Kaya ilingan na sisay na lamang dyan ang siguro kang kapanahon na ni Sir Alwin dakol sa mga nagka-kurmisyon na talagang pipalo up kayo. Hain na ngayon supapil kayo na ngunyan garidain na tapuro sa basuran gari na kabot. Aramdaman mo kayo Sir Bong, ikaw mabagayo. Bako na dipisilan ka man kay tao. Yugon mo sa mga papel pala nindo, tuman sa, dahil man nakakaabot duman sa taas. Dahil nakakaabot sa taas, tayaon man sa napalan dyan, nagkabarasura na. Nag-expire na lamang sa mga clearances. Yan ang totoo. Baka, nga din ako pagpataramonta, baka naitaram ko pa dyan kung peraso, ano ito? Yaw na si Sir Tidi. Pamundo ka daw dyan. Ay, pamundo ka tabi dyan Sir Tidi ha. Sabi ko na dahil kita ma-intra kaya. Dahil mo na ako mataram. Pag yaw na si Primo mo, saka na kita mag-re-restorya na di. No. Pigpapareport sa nabagaso. Tapos pipapil up. Pipapil. Tapos hanggang sa naduma. Si Sir Tede. Iyugon mo yan. Ako tabi ka ito, Sir Tede. Iiwal ko. Iiwal. Sumarkada kung naging group commander dyan, iiwal ko. Labot ko ya ko sa mo. Iiwal ko ito. Kadit pa itong bugtian na Alwin. Sir Ted, bibugtian ko ta ito ni Alwin. Pumundo ka ngayon, bugtian ta ka ngayon, digde. Jesus ko, ako so nanginimba. Yako. Subarkada tama. Subarkada tayo ako, magiging kriminal. Tinais na pati ni Sir Alwin sa iya na tago-tago. Tinais! Taison ko ngayon, matarubon ngayon eh. Maski pig follow up na nga ni, pig isnab sa nata. Yun na yan. Iba da so tinitingnan sa tinititigaan. Ay problema talaga Sir Bong. Adi. Ay nakos. No rin do yan mga bago Sir Bong. Adi. Kang inot ko ta kang kirita. Adi. Pedyo na okay na. Na okay na ko ta. Adi. Kudi na wara so taga dulak ta.
Nag-retire na sa taga-dulak ta. Dahil na kimay minabangga dyan na di. Dahil na kimay minabangga dyan. O, rukot ako may minabangga. Tanganing masabay man kita. Pati da sual. Si Sir Tini, ay, Sir Bok. Si Sir Tini, sige ribok. Pati da so Alumni Association, binurulabog. Tapos, wala man sana. Sayang lamang kang pagparagibog ki. Abo, kukuta ini. Ay, dahil na tabi sa tama na. May iba na kitang istorya. Beda, abo ko na kaya. Baka makataram ako kang so, ganito. Baka makataram ako kang so, mga plate card. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ted, dahil mo ako pagpirito. Baka sabihon, pasilinsyoan na daw iyan si Hulbutana. Garay maraming alam. Ngata, nag-iinom man si Sir Teddy. Dahil man nag-iinom ma. Maray lamang ay kunyaon sa tugakot mo. Iyo. Oy, good morning kay Pading former Vice Mayor Candonsol. Ngunyan niya sa naraman na. Higo pala niya karog ka. Aluyong ka na dyan. Di mo rap. Iyong nga niya Padi. Higo pala niya kaya. Ayo. Maray na talaga so may tagakutmon ko tadi na may nagsusuag. Naitatao ba galingan nindo? Naitao ba ito ba ko Sir Bong? Naitao ba sa mga benepisyo? Kudi sa mga suminurunod. Indasan. Dahil na kaya kong pagkaara. Parehas kami ni Sir Teddy. Dahil naman kami nagdyan. Dahil naman kami kaipuan. Nga tatamagyan man kami. Alangan man ni solo-sok miyan sa diri mi. Iba ka Sir Teddy. At taman tayo pagsalo-sotan sa diri ta dyan. Una ninda, ano sinda? Buwa sinda ay. My God. Hindi. Sige. Saya nakita. Oy, ingat tabi ha. One, maging adal ini sa tuya. Ini pong nangyari digdi sa sarong lalaki. Ang trabaho da ka ini, good morning tabi ton Disina. Good morning tabi. Ang sabi digdi kang malilipot PNP, ang trabaho da kining lalaking ini, ang trabaho kining na aksidente sa motor tabi Sir Teddy na nakipag-inuman, piyesta, puminirit uminuli, buminangga muna sa mga nakaparadang motor tapos buminangga sa poste gadaan. Ang trabaho da kining lalaking ining buminangga sa poste na nagadaan, nakiinuman. Alam mo kung anong trabaho? Dumanda sa tindahan kan mga motorman. Kay rakin ang kalagkay na di. Siyempre, alimbawa kung ikabaga para nagdidil ka kaya no, di, siyempre, sa mga safety advice, sa mga ano, dapat aram mo ya. Ayun, tigo paliwanag mo sa nagbabalki motoran, pag mauran, arong yan, arong yan ka. So, safety. Mala yan. Ayun nangyari. Kaya, liwat tagiraray tabing pagirumdom. Pag mairinom tabi ka mo, Sir Teddy Ramos, tayo ka naginom ka man, magdara ka ki, driver, iiba mo si misis mo. Tangani kung halimbawa, mag-uli, pag uli mo, nakainom ka, si misis mo ang mag-drive. O kung dahil mo magkairiba, si misis mo, naginom ka, lalo na kung duman ka sa, naginom ka duman sa kutmon, duman ka na magkaturog. Pag nakainom ka, duman ka na magkaturog, tapwerte duman ang katurogan baga. So, transient duman ni
ni Sir Alwin. O di naman ka magkaturog, perti pa naman ang buhay mo. Tanganing ang pagkaagan nindo, fight naman ka mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sir Ton, no rin kita mantagay ni Sir, ay day ka kan magpara apot-hapot. Tayo permito laban. Sir Ton, permitong mo laban. Agyaton mo ito ngunyan, pait ito. Yo. Si Sir Ruli, si Ruli, mauli na da. Mauli na kita. Pundo daw ngayon dyan. Oto, naagaan baga si Pading Ruli, naagahan duman. Pagkaaga niya, pait na naman. Nahiling mo na yan. Laban, Sir Ton, laban permito. Agdahon mo ito, sus ko. Dagitan mo kanso, doktor ta, mala ta, binoyong mo. Sabi mauli na, kaya alas 9, pero bigtagayan pa ni. Irak magkan doktor tadi. So doktor na nagpaparapaliwanag sa muya kang banggid dumaan. Dengay ka mo pare-irinom ki arog niya kanina. Serte de yon tagayo man sana narumduman ko na. So advice ni Dr. Chris, Sir Bong, dangogon mo niya. Yaon si Madam na Esther. Good morning tabi sa imo Madam. Kumusta ka ni Sir Dina Ramos? Yan. Ta mapa-incorporate dadig di. Gusto niya man tumabang. Ta kang dahil ka garing pala na di, nasa arayo ka. Arin dito nagtripon kita. Nagtripon kami duman. Ito sa restoryahan mi. Yo. Ta nag-retire naman. Ta ikabaga madali ka naman, sabi mo. Mapahingalo ka naman. Mapahingalo na ngayon. So, diyan ngayon ako sa area ko. Magtanong-tanong ngayon kamote. Magtanong-tanong ngayon kiparoy. Tamal na baga ngayon ang bugas. Mag-umana sa na ngayon ako, sabi ni Ma'am Esther. Yo. O ni palantabi, Sir Bong. Ang maray palanda tabing inom mo na alak, subako da silag ang buti. Iyudan mga maray na alak. So, bako silag ang buti ha. Sample, ano ngayon bakong red wine? Nakailing ka na, Sir Bong, na red wine na silag? Ang buti ngaya kayan, ano ito sa pagkasabi ni Dr. Chris Tabi, Sir Ted? Iyan ngayaan mga maray na pag-inamon. So da tabi silag ang buti, bakong transparent ang buti. Ano ngayon sampul ka? No, ito nga ni so red wine. Magayon ang istorya ni Yako, yun daw ang pag-inumon ko na. Kaya palan so, uni palan ha, uni palan tabi, Sir Ton. O yun pala na beer, so serbisa. Bahay daw nga kang serbisa. Maray yan, tabako sila, di ba? Di ba ang beer? Ngunyan, bagasan miglight na. O, arog kang Black Label. Ayo, arog kang GNB. Ano sa mga bakuda sila, yan mga maray data. Ano ito sa pagkapaliwanag ni Dr. Chris na, gari nga dahil siya na, gari so, pag nasisilangan dagang aldaw, gari minaiba, gari naiba ang timpla. Nasa saniban niya kang ang masamang espiritu. ay, dahil tabi na initan. Yan, tabagan mo ako, Sir Ted, bata, lingaw ko na eh. Magayon ko ta kunyaon si Dr. Chris, magre-restoryahan ko ta kita, makatabang ini sa mga mahilig. Dahil ka nanggan magparinom-inom kan sa mga transparent baga. So hiling, nga pag true intro ang nahiling, araw kan gin, araw kan pundador. Pero pinait-pait ni Doktor, so special na pun, na, para tagayan man kaya ni Sir Ruli. Pinahit nga tayo ako tantig inom tadig di transparent bagan hilingon bagan dahil man niya kiba tagay-tagaya ni si Ruli bako nabuyong si doktor. Nakakabuyong dahil nakabuyong pagsilag ag pag nasilag
Sabi ni Sir Don na disina. Sabi ni Sir Don, iyo hindi nagkakabuyong ang silag. Iyo dayan magayon na pag inumon. Iligan ni dungon yan an. Nagdadangog si Randy, si Randy Leonard. Magdangog kahata. Tig-share ni Dr. Chris na diyanan. Maura gini barkada mining doktor na ako niya nangunyan na pag nagkaedad na ngayon palang niya kita kaya na sana palang niya kang isip ta ang lawas tangya din na kaya nagbasketball kaya si doktor pumaibot na nga nagpaibot si dok pagpaibot niya na walat subitis niya so lawas niya nasa inuta na bakong operaran subitis niya ayugon man, doktor na yan. Iyo da tabi an maray, so da na iinitan ng mga alak. Kaya pala, ang paboriton baga ni Fernando po Jr. pag inumun. So, ito, so, serbisa, ang apod kang serbisa. So, beer baga, so, pilsen. Tama. Ngunyan, ang nagluwas bagang beer, sun light na, true intro na, transparent na, hilingo na. Dapat pala niya ako ito pag inumunta. Ayo. Red wine. Basta suwaro kito sa mga ang bote. So, gari na po proteksyonan niyo sulaog. Ayo. Kaya yan mga ngatangayata. Dapat niya, ni papalantabi Sir Ted, naramdaman ko na. Ang inumunta ngaya, dapat niya so, 12 taon na. Ayo. Bako tabi taga digdi bakon si Sir Ted bakon taga digdi masana sa Legazpi si Dr. Chris. Nagapot kaya si Batching na Randy. Bako taga katanduan ni si Dr. Chris adi. Bako man taga katanduan is. Taga digdi sa Albay, taga digdi pa di sa Albay. Dapat ang inumunta databi Batching Randy. So, 12 years pataas. Ano yun yung mga 12 years pataas? Sila ganin doon dyan subuti nga. Ano ito? 12 years. Taga-daraga tabi. Taga-daraga. Okay. 12 years nga tana sa oak barrel ba gayan, di ba? Oak barrel ba ang apod kan tabi, Sir Teddy? Tig ano ba gayan? Ang ama taga-Katanduanes. Tama. Taga-daraga si Sir Doc. Si Doc. Iyo. Okay. Coach Monel Calyos, good morning tabi sa imo, Coach Monel. May kawat sa PBA sa Ibalong Sentrum. No rin ito. Sa Domingo na. Pitya 13. Ang may kawat so napod kani PBA sa Ibalong Sentrum Legazpi. Oak barrel. Yan. So nakaimbak sa oak barrel nin 12 years pataas. Iyo da tabi Sir Monel ang pag-inumuntang alak. Sabi ni doktor. Paano yan ako kayo ni kung oral daw, sige kitang irinom. Makaabot pa daw ngayon mga 12 years na naimbak dyan sa oak barrel na yan. Ang nangyayari bagang yan, pakatimpla kang alak, iinom tatulos. Naiman niya makadusing taon na yan, na naimbak dyan bago iluluwas. Dahil na. Taan mga Pilipino, ng mga Pilipino, para slow niya sa alak. Tigtitimla pa sa nangyay sa alak. Piginom na. Sabi ni Role, burok santa ngayang muna, tapos i-stack ta ngaya sa oak barrel hanggang 12 years. Ang apot dyan Sir Teddy, kung abuton niya pa, so 12 years. Halimbawa, iimbak tangon yan, itago tangon yan sa oak barrel, abuton tapado ang 12 years na yan, Sir Teddy. Dahil na nga abuton ng dusing ta. Paitong tanasan na ngayon ngunyan, sabi ni si Role. Dahil na nga kita maalat kang dusing taon na yan, pahiton tanang ngayon ngunyan. Dusing taon sa imo. Dahil nga ngayon nagto-12 hours, pagkagibo kang alak, lalablabo na kan mga Pilipino. Jesus ko. Anong maugmahon si Jerome? Saan maugma si Jerome? So, dusing taon na itatago mo na so alak?
Dahil makatagal kan si Jerome. Dahil yan mga katagal si Jerome. Mataraki kaya. Ay, inda ka mo. Magayon sa restoryahan, mita. Dakulo ko naok ki Doc Chris, ade. Yan ako, masunod daw. Pag nag-inom kita, utong sa mga bakong transparent ang buti, iyon na niya ako ang inumun tamasunod. Di pigwa ko duman sa saray. Apuira kan dosing taon na ito tabi, batching nuli kamba. Nasaray ko pa ito kay mga 20 years. So, 12 plus 20 years, labi ng 30 anyos. Ngunyan, pigapot ko si Doktor. Dok, dahil tabi nag-expire ang alak. The more da tabi na haluyuno na ang alak, mas minaurag ng alak. Mas haloy, pero dapat sa ok barrel mo isaray. Bako sa harong nindo. Kaya palan pag may nabubuyong sertede, nagpapasaway, ang nainom ngaya kaya na alak, expire. Nagpasaway ngaya. Ang nainom palang tabi serteding alak, expire. Ayan sana. Si Jerome, pagtagdo pa sana kang daplos, laklak na. Sabi ni Sir Teddy. Ay, inda. Magayon na. At least na nakaukod ako. Kundi, tigpartagay man baga ni, tigpartagayan man ni si Rolly, si Doktor. Pait man baga so inom. Ano ito sa tiginom ta duman? So Alfonso, ano ito? So Alfonso pinadara kan taga First District. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi, itong alak da itong tiginumin duman, ano ito? Ang nagibuda ka ito. So, taga First District dyan sa Albay. Bako ito, pundador ba yun o Alfonso? Super special. Bako, gari Alfonso tabi ito, Sir Teddy. Suba ako baga. Ay gari yo, pundador po. Basta rin kayo ito. Basta igwaki, super. Gari ako alin sa First District ang Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni Sir Alwin, gari ngayon masiram. Ngatay ako, kasuarin ka man nagtaram na dahil siram, basta alak. Basta baga alak, baga sa mo, puros masiram. Pundoy daw yaka ako dyan kan mga pahit mo. Masiram da. Dahil man sa'yo mo kibakong masiram pag-alak. Taday man naghihiling si Sir Alwin, bala siya sa buhay. Mga togang alas 8:24 na. Ay, yugon mo Mabreak daw muna kita, Sir Teddy. Mabreak muna kita ha. Sarabay po muna kita sa orasyon piratata. Piyesta ngunyan kang itom na Nazareno. Sarabay po muna kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina
ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tutulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Ataba ko kaman nga ni gwapo, ano naman Mga tugang, balik po kita digdi sa programa alas 8:30 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan asin ang programa nga nidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan makuha along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm boarding house, yan po ang MBY Dormitory. Sige, available po yan. Safe na safe po kamo dyan. Kasabay taman digdi sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. May forever sa Albay. Katuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse. Kasabay taman dyan si Congressman Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List. And mga tugang si Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Peña Capos Bilo dyan sa Malinaw. Thank you! Balik po kita digdi mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngonyang po ngal daw kita nin Martes. Pet sa 9 na kita kang Enero taon 2024. Sundo kita alas 9 mga tugang, mga kabayan. Kaya pahit siya na kita ha. Pahit siya na kita. Paki-share paki-like and share po kan sa muyang programa. Naka-live kita sa BicolNet TV. May BicolNet TV Tabaco, BicolNet TV Bakakay. And live man kita sa YouTube, sa BicolNet YouTube. Siyempre mga tugang sa Facebook account kan sa indong lingkod, Manny Mox Hulbutana. Paki-share na lang, Sige mga tugang, duro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ha. May abiso po ang NGCP sa mga taga-Tabaco and dyan sa substation na nakakonektar dyan sa Malinaw. All Peders po. All Peders kang substation kang Tabaco and Malinaw. Sir Benji, good morning tabi kay Sir Benji Rosal. Igwag ka patabi dyan, Yorme ki ki mga nasasaray sa rep mo. Pwede muna iyan na apod kini konsumuhon na tabi ta sa Sabado tabi igwa po ki scheduled power interruption ang NGCP alas 6 sundo alas 6 ni naga sundo alas 6 nin banggi di sa mga taga-Tabaco dyan sa Malinaw Tiwi pading Randilyonar. So mga natatago-tago pa dyan na mga matagaso na bagang spaghetti. So yaon baga sa freezer. Konsumo na ta. Maturuno iyan sa Sabado. Yug-yugon mo 12 oras. 12 oras brownout. Aram na, pag arog kayo ni tabi Sir Benji Rosal na nagbabrownot tigi sa tuya sa Tabaco and dyan sa may parting Malinaw and Tiwi, ang mga taga-Tabaco, ang mga taga-Tiwi Malinaw, roso iyang pasiring dyan sa Legazpi. Roso iyang pasiring dyan sa Legazpi. Mali nga hoton. Demandaw nga kita sa Legazpi.
Nga ta ngayon, no arin mabalik si Gobrosal. Nalatunta sa natabi, Sir Teddy. Tadakulo na nag-apod kini. Dakul patabi ang naglalaom na makakabalik ang ibinoto kan mga taga-albay na gobernador. Anta siya bagang binoto kang taga-albay. Ang ibinoto kan mga taga-albay si Gobernador Noel Rosal. Maski ako, yung binoto ko. Ako on air pati. Yayuman talaga. Bako, kay Ma'am Belina Bersilia Dadoy, good morning tabi sa imo. Ano tabi, nahulbot na? Bagang binutukan mga albayano. Makakatanggi ka yan. Ta si Gobrosal bagang ibinoto kay Ma'am Nilia Marcayda, good morning tabi sa imo. Bagang binoto. Kang mga albayano. Si Gobernador Noel E. Rosal. Okay. Une, dangog tabi sa mga parauma. Dapat rehistrado tabi ka mo, Sir Neil Borromeo, na parauma. Ang sabi kang Department of Agriculture, Bicol, maray na agatabi, Sir Mox, watching from Roa City, Kapis, tunay na taga-tabako. Yun! Yan, di ko sabi ta. Mon Borbas, good morning. Benji Rosal. Maugma kinis ako yung tara may si Manay Odin. Gari nga niya maray na ang horonin daw. Naman, masimple yun sa nabaga kita. Balikan ta sa mga parauma di sa Bicol. Target databi mga tugang kang Department of Agriculture Bicol na matawan databi ka asistensya pinansyal. Ining mga rehistradong parauma na nasa 126,000. Pig 5,000 databi. Pig 5,000. Sabi yan mga tugang kang spokesperson na si Lobilla Guarin na nasa 638 million pesos ang kantidad kang inalokar na pundo para databi sa asistensya pinansyal sa paagi po iyan kang registry system or basic sector in agriculture na may katuyuhan databi na maisister kaya masustineran ang mga parauma na makabakal databi kan sa indang pangangaipo sa pagtanaw. May naramdaman ako kay ni. May pigistorya sa kuya so dating municipal councilor sa sarong munisipyo diyan sa Malinao. Sarong munisipyo sa Malinao. Pero ang munisipyo kang Malinao. Chanor, nag-istorya kayo sa kuya si Chuote. Saro sa recipiente kayo si Chuote. Nangalasin data, ang sabi, 5,000 man agad baga sabi kang DA. 5,000 pesos. Ang nakaabot da sa inda, bako mampirak. Hapoton ta daw kayo ng Department of Agriculture. Bako man databi pirak so nakaabot sa mga parauma. Yang baga di 5K. Ang nakaabot databi sa mga parauma, abono. Kung susumahon mo ngayon so nakaabot na abono sa parauma, dahil man makantidad ki 5,000. At ngaya taraman mo ngayon, ako matindog ngayon ako. Sabi ni Chuote. May man niya magabot ki 5,000 itong tinosa mo yang abono. Yan ko si siya nagtawsayin daw. Uy, ang baga ngayon sa opisina kan DA. Pangyayari sa mabaka naman tabi Janor. Apo ta si Chuote. Natawa na databi sa mga parauma sa probinsya databi kang. Yun na yan. Kasabay. Diyan sa Kamsur,
Cam Norte, Masbate, Sorsogon. Napot nga ni si Paidin daw. Ika nga niya, pira man ako mo. Abono man bagay ngayon ako. 5,000 pesos na financial assistance para duman sa mga restradong parauma. Pero ang nakaabot, mga tugang, tama mananggat. Pambakal iyan kang mga pangangaipo sa pagtanom. Bahala na sa parauma kung anong bakalon niya, basta tawan ki 5,000 pesos. Bahala na dapat ko ta sa parauma kung ibakal niya ki abono kung ano pa man. Kung ibakal niya kibilog, dahil problema, bahala siya sa buhay niya. Kundi, ang itinao databi mga tugang kang Department of Agriculture, abono. Sa abono, dahil man hindi nagamit ito, naka-abono na. O ito ba ngayon natapuyasan sa gilid kang harong? O ito, nakaturunaw sa abono. Haputado nga kung abono man ang gadupirak ang itatao. Sabi sa ko ni Chote. Putado nga yan, tabi mo. Putado nga yan. Ang Department of Agriculture. Kung nata, taarog kaya. Tangarami nga, 5,000 ang itatao sa mo yung mga parao. Mga tangayata, pag dumanmi nga sa opisina kang DA, nakuami nga duman abono. Kung susumaon mo nga so tinausa mo yung abono, dahil maabot sa 5,000 pesos ang kantidad. May commissioner na naman. Matindi ano? Nyuguyugon mo an. May commissioner na naman. Naiko po. Sabi kang ni Chote, dahil na nga ko ta sinalabot kung anong bakalon kang parauma. Kung iabono, kung i-spray, kung ano pa man. Basta itinauna sa inda. So assisting siya kan mga parauma. Bahala man si parauma kung gamito niya o dahil. Hindi baga tinaw nga sa muya. Ang itinaw nga sa muya, abono. Paano may man ngayon ni magamit na abono, nahoto, nakaabono na kami. Pigkambas da ni Chote so presyo kang abono. Dahil man niya tabi nga ito moks mag 5,000. Aputadaw nga ya. Aputadaw nga ya. Pigbabasihan kong bareta, ali po ini sa Department of Agriculture Bicol. Siguro sa head ini, duman ini sa regional office. Dahil taram kung pag-abot sa mga munisipyo, pag-abot sa probinsya, iba man so implementasyon. Dahil taram kung ano ang implementasyon kan Department of Agriculture diyan sa probinsya kang Albay, so mga implementasyon man pag-abot sa kada munisipyo. Kasi iba na iba Halimbawa, natadaw yan. Ngaya ang programa duman sa region, dapat puro parehas bagayan kung anong programa sa region, iyo man sa baba. O hindi sa natapagabot gari sa baba, naging abono na so 5,000. Bako ng pirak. Abono na. Taigwa na ki nang umisyoner. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Naiko po. Yugo-yugon mo yan. Ay, inda. Makulog niya sa banks. Kaya ngayon sa programa, magayon ng pagdangogon, naglalaom sa mga parauma na igwasin da ki 5,000. Pirak ang maabot sa inda. Pirak. Mala yan. May nabot sa inda. Abono. Una ngayon nindo. Masaruan nindo kami. Pundo ka mo dyan mga parauma.
pasaran nga nindo kami. So, dodono nga yan nindo. Bako? Di ba? Apotado nga yan tabi. Apotod ta daw. Apo tatabi ini sa Department of Agriculture kung gurano katutuin ni na. 5,000. 5,000 man agad ang itatao? 5,000 o? Pag kani, 5,000 ba talaga o? Abuno na. Igwa ay sige ha. Sa mga paradangog ta pala. Tamay kawat sa PBA. Yaon si Coach Monel nag-antabay si Coach Monel Calyos. Mga ano ta bagay tabi Sir Benji. Mga idol ta ini. Mga tagadigdi ni sa tabako si Coach Monel. Maorag na coach kang anito Uragon. Igwa po kada ki 5 ticket may papanaw kita sa programa. Yo. Sukawat kang PBA sa Domingo na di, sa Sabado. Tama. Sa Sabado na po yan dyan sa ICR. Yo. Igwa kita ki 5 ticket. Kaya magdarangog ka mo. Tama mananaw kita ki 5 ticket para po sa PBA. Yo. Di ipaano tayo ni? Ipa-premyo tayo ni sa Sabado na ang PBA, Martes pa sa nangunyan, o di sa aga po nang tasaga. 5 ticket tabi ang maglalaban Hinebra versus NLEX. Alas 6 din hapon niyan, live dyan sa ICR Legazpi. Sponsor rin ni Mayor G. Rosal sa Kanigob. Sir Teddy, mahiling kang PBA. Ibata si Doc Chris. Salamat tabi Sir Benji magdangog ka mo magdangog ka mo pun sa aga. Ipapanaot tayo ning 5 libreng ticket. Sa kawat po kang Hinebra versus Inlex. So PBA sa Legazpi. Yan. Daw si Sir Wally. Ni Sir Wally. Ganun nalingawan ako Sir Benji ni Sir Wally. Nalingawan ako. Arayon ka man ngayon pa di. Yaon ka ngayon dyan sa tabako. Arayon da ako sa base tabi, Sir Benji. Di ba, kita man digdi sa tabako. Doon sinda sa Legazpi, kita man digdi sa tabako. Sa inda sa segundo distrito, sa tuya man tabi, Sir Benji, sa tuya man ang first district. Kirita na raman ay Odin, si former City Councilor Julay Asada. Daraman, digdi kita. Daman man sinda sa second district. Mas magayon so saan nagpursa? Poon sa primero distrito hanggang duman sa third district. Baka mas maurag ya. Hindi man nindo kami paglingawan digi sa first district. Sige ha, sa aga, pon sa aga tabi, magdangog ka mo ha. Ipapanaw tayo ng 5 libreng ticket. Para po sa kawat kang PBA. PBA po sa Legazpi. Sa Sabado na po yan, alas 6 din hapon, dyan sa Ibalong Centrum for Recreation. Dyan sa siyudad kang Legazpi. Sige, 5 ticket tabi ang ipapanaw ta. 5 ticket ipapanaot sa mga parantabay ta. Gurano naman yun pagiling ki PBA. So mga mahilig sa basketball. Dakulon pating mahilig sa basketball tabi baga Sir Benji digi sa tabako. Tapos diyan sa Tiwi. Yan, area ta man ini. Abi ko na nga ni digdi kita sa first district, sinda duman man sa second district. Sige. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, ano pan sa tuyang mga reparo? Uy, duman sa Japan, adi. Uminabot na pala sa 160 sunagadan. Sa linog. Ang Japan, permi mantiglilinog, adi. Apuera kan linog, Sir Benji. Nako, sabayan pa kan tsunami.
Sus ko. Kaya mariray na kita digdi. Sa Amerika namin palan, iyo man, kita palan digdi sa Pilipinas, masurti na kita. Nata, kita digdi, pag bibagyo, mga aruken perang taon na day kita tigburo bagyo baga, di ba? Sa Amerika namin palan, may kaistoryahan akong barkada ko, sa Amerika namin, sus ko, taon-taon palan duman, igwasin daki, itong pag ano ba kan mga yelo, ngunya na taglipot, pero wisyo pala na sa hinda. Gari man ang palandig di sa tuya. Kumbaga, bagyo man ang duman sa hinda. Taon-taon da yan. Iguyugon mo yan na pirapasan na ngayang minuto, pirapasan ng oras, kay puhan mo nang magpalaki yelo. Kay puhan mo magpalaki yelo, kung pabayaan mo, dahil ka makaluwas sa harong mo, matatambunan ka kiyelo. Iguyugon mo yan. Okay, masurtihon kita digdi. Masurti pa man palang kita sa Pilipinas. Kaya lang maling ahoton man. Masurti. Atasin da pag arog na kini, nako. Mapo nang ngaya kami kan arog na ngaya kini. Kada oras na nagpapalasin da. Takunday mo ngaya palahon, pwede ngayang day ka kay mahiling ngaya pagluwas mo ta, puros na yelo. Sa palibot kang harong mo. Yugi-yugon mo yan, adi. Matindi pala. Kaya masurtihon kita. Masurtihon pa man kita digdi sa Pilipinas kung mahal. Ang dahil lang kita masurtita, digdi sa Pilipinas kung mahal, Sir Benji, dakulo ng komisyoner. Ayo. Duman nga, igwa man ki komisyoner, pero dit siya na. Digi ngayon sa Pilipinas, halos gabos ngayon. Hinay ko po. Okay man, igwa man nga duman, pero ngaya, bako arog ka grabe, arog nga dyan sa Pilipinas, grabe naman. Elinganin da so, public utility vehicle naman, dakulan ng komisyon, dakol sa mga komisyoner, kaya bagang papaimbestigaran da. Kaya subay mga traditional jeep, nga na, raming urag-urag. Paano man nga kami makabakal kang bagong jeep na yan na mahalon nga? Ito pala, igwada tabi ki, amod ka, igwada tabi palan ki ng may mga komisyoner. Jesus ko po. Yan ang problema ta. Wow, masiramon ang pamaho ni Madam Maylin. Purti yun tabi, Madam. Ano ini? Sampurado? Sampurado sa imo ngayong kabuuan mo. Nakailingan ng tsokolate, sampurado na. Sige, di iyan tabi mga togang, di iringat-ingat po kita. Tas sa ibang nasyon aron kaya sa Japan halos ayuman perming piglilinog, mga darakulang aron kan tsunami linganin do. Dakol na po sunagadan. Sus ko. 161 na daa. Abi. 160. Sus ko tabi, Panganjita na sana sumanga. Ang mga albayano databi, kitang mga albayano, asin mga albayana, kay po ang tabi na permi kitang maghanda sa mga kalamidad. Okay, ano man na posible pwedeng mangyari digdi po sa probinsya kang Albay. Ngunya na taon 2024. Pagirumdum giraray naman inita, syempre, lalo na sa mga LGU. Ano po, may mga programa ba tayo na pigpe-preparar na sa disaster preparedness? Ready na ba kita? Ready na ba sa tuya mga tao? Anong aram na ba kan mga tao kung anong gigiribuhon pag may kalamidad? Baka naman pag abot kang may kalamidad, mahalat pa sa order kang alkalde. Halaton ta ngaya so pamiting ni mayor kung ano ang gibuhon ta. Yan ang problema. Sa barangay pa sana, dapat aram na nindo kung ano ang sa indong inot nagigibuhon. Dahil na ka mo magparahalat pa na mapaapod pa si mayor. Yan ang nangyayari digi sa tuya. Pag may kalamidad, dahil pa naghiro so sa barangay. Dapat iyon primero maghiro sa barangay.
hahalaton pa sa mayor na magpa-meeting sa kasindama, pulugos-pugos sa barangay. Oh, di ba? Araw kan permi ang nangyayari. Gari permi kitang balik sa uno. Aram na baga nindo kung ano ang gigibuhon nindo. Ta may mga pagsiseminar na kamuka yan. Cycle man sana yan eh. Paulit-ulit man sana na dapat nagibuhon ta. Kudi ang problema sa tuya, mahalat na naman kita ta. Oto ngayon, laton tamo na sa pamiting ni Mayor kung anong gigibuhon ta. Hinay ko po. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang 5 minutos o kaya 4 minutos sa sanatabi bago mag-alas 9. Nagdita naman po na para mintras natatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong Martes, petsa 9 kita kang bulan na Enero taon 2024. Sa pangaran po yan kang mga taga-suporta tadig sa programa MBY Dormitory kay Madam Maylene. Siyempre kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, Congressman Atty. Jel Bongalon, City Councilor Riner Burse. Sabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Peña Capos Bilo. Kang malinaw. Sa pangaran po ni Maestro Nilado na samuya pong station manager. Sa pangaran po ni Dugabos, mga parantabay niya to. Thank you. Paki-share na lang to. Tabi kan sa tuyang programa, paki-share. Sa aga tabi, pon sa aga mananaw kita kilibring ticket sa PBA sa Legazpi. Sa Sabado na yan. Yo. Salamat tabi Sir Benji Rosal. Siyempre mga tugang, paaram na po muna sa indong servidor asin taga-reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magaribanan digdi po sa programa Serbisyo asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Manny Moxea sa programa Serbisyo asin Reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World